Part selanjutnya edisi Karin dan Catherine. Oke anak-anak, karena sudah selesai kalian boleh istirahat. Tapi buat yang masih belum belajar kan boleh juga. Udah istirahat ya, Ma. Nanti kita lanjutin yang ini. Kita kan udah lanjutin yang di situ tuh. Totalaka. Aku pakai baju dulu deh. Baca dari yang kecil ini, pasti kamu tidak bisa kan, Jayan? Saja nggak bisa, ini mudah. Oh, mana dia? Aku mau tuh. Aku nggak akan bilang itu. Karena mulai sekarang Novita adalah taksi pribadiku. Ayo tolong bantu siapkan makanan. Ini. Kenapa harus aku, Ibu? Hei, Keiko, bantu Ibu memasak kolbak. Ayo turun. Aku mau main HP dulu deh. Baiklah, Ibu. Untung saja yang Novita. Sekarang aku akan mengambil komik ke rumah Motoyama. Iya, hati-hati ya. Serang. Doraemon pergi kemana sih? Padahal aku sudah buru-buru dari rumahnya Motoyama. Udah. Gak mau kau, Dek. Ya sudah. Udah, aku udah makan cukup banyak. Kamu kalau ganti baju unik banget sih. Apaan sih? Ya udah. Sekarang udah waktunya masuk. Ayo masuk dulu. Oke. Oke anak-anak, sekarang waktunya begini ya. Kamu bisa tinggal gratis di sini. Gratis. Memiliki dong ini sangat percaya dengan Rita. Oke, mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, selesai. Oke, semuanya udah rada-rada ya, udah rada-rada bisa gitu. Lalu akan jadi ruangan baru. Ayo. Karena anak sekarang kalian makanya begini ya. Sama seperti kamar yang lain. Wah. Jadinya Oke, 1, 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke, selesai. Kalian sekarang begini ya. Kalau tidak ya, biasa aja. Cepat atau lambat aku juga pindah kok. Aduh, lagi-lagi bulan ini banyak dinasnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Selesai. Oke anak-anak, sekarang waktunya pulang. Yuk Kak, pulang. Ya. Aku orang yang sudah di kamar ini, tapi ini kamar nomor 4. Hah? Nomor 4? Pintunya jangan lupa dilepas dong. Kira-kira ibu di rumah dan memikirkan aku. Kalau pulang nanti mungkin aku bisa dimarahi. Atau jangan-jangan malah diberi uang jajan tambahan. Kira-kira yang mana ya? Disuka ya? Kita main sama-sama yuk. Sekarang aku tinggal sendiri. Kalian ini bercanda atau kamu tidak tahu? Tapi aku tidak pernah buat kamar 4. Tapi teman kami, Katanya tinggal di sini, kamar nomor 4. aku yang mengurus apartemen ini. Masa tidak percaya? Tapi tadi aku yakin dia bilang begitu. Jangan-jangan kita dia mau ngerjain kita. Kamu lihat saja nanti. Bagaimana dong? Adalah bentuk dalam dan susu mereka. Gampang. Sini. Percuma saja itu menghentikan aku. Jangan dekati pada bulan. Kenapa sih anak itu? Dimanapun sama saja. Apa kamu tidak ada hal lain selain tidur diam? Dari tadi aku juga sedang bingung tahu. Sebenarnya aku ada PR, tapi kenapa? Kalau belum dengar nada marahnya ibu, rasanya seperti ada yang kurang. Kamu mau kemana? Sebentar. Iya. Nah, sekarang baru ada semangat. Kalau begini, apa bisa disebut hidup mandiri? Aku pamit ya, kamu mau pulang? Sebentar lagi waktunya makan malam. Oh iya, setelah aku keluar jangan lupa lepas pintunya ya. Tiba-tiba perutku jadi terasa lapar. Kalau tidak ada mie instan, bisa-bisa malam ini aku tidak makan. Maaf, permisi. Bisa tolong kecilkan sedikit suara radionya? Apa kamu bilang? Suaranya ada di kamar kamu. Oh, di sini cerah sekali. Kira-kira ibu sudah sadar belum ya?
terlepet. Aman. Gawat, kalau ekornya bergerak seperti itu, tandanya tidak ingin diganggu. Oh iya, yang penting jangan sampai dia bangun. Aku cuma mau pinjam pintu kemana saja. Aku ambil sendiri Ya saja. kak, kita main ke tempat kita biasa main ya. Ini kan sirap pengeras suara, aku tidak butuh. Pancing tangan. Karpet kolam ikan. Yuk Oh, yang keluar malah seperti ini. ajak temanku ya. Ngajak kak. Biar kemana saja keluar. Apakah Nobita enaknya mengambil alatku? Sebenarnya setelah turun dari lift, rasanya seperti muncul di dasar laut. Pemandangan dari balik kaca tebal ukuran raksasa, dengan seperti di dalam mimpi. Kamu duduk sini dulu ya. Ya kak. Maka dari itu, Main teman, main lo, saja begitu. main teman. Ku Dikecilkan dengan sensor pengecil. main teman. Suara siapa tuh? Mana aku belum ganti baju pun. Jadi aku mau tidur dulu. Iya, begitulah. Ayo kita buat lebih hebat dari yang diceritakan Sunil. Sepertinya ini dapat Hmm. Na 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 na. Na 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 na. Terlepet. kamu tidak apa-apa. Ya sekali. Hari ini banyak hal yang tidak menyenangkan. Yuk main. Yuk. Tadi menyaksikannya dengan cara begini, ini harus dikeringkan. Kamarnya juga jadi basah. Pikirkan cara lain saja, Nobita. Lebih baik kalau ikan-ikannya dibuat kecil dulu. Tapi tidak dipancing dong. Caranya potong jarum di kapal selam ini, lalu kita Ya aku mau ke rumah temanku yang satu. yang benar. Sudah kembali. Mana ikannya? Lihat, ada sebanyak ini loh. Mana? Temanku tidak ada. Karena semuanya sudah jadi kecil. Maksud kamu ikannya yang seperti debu itu? Sama sekali tidak kelihatan. Masih kelihatan setelah kita juga jadi kecil. Misalkan beberapa aja di karpet ini, lalu kita pedagang akuarium. Ayo, Mantap, mana yuk. Oi teman aku. Main yuk. Iya tunggu bentar ini. ternyata ikannya sama sekali tidak ada. Tuh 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 tuh. Ta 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 ta. Tuh ta na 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 ta ta lapet. Na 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 na. Oh iya, mama lagi nggak ada di depan ya kan? Mama lagi tidur. Yuk main. Ayo. Jangan-jangan itu Kita main. Oke. tubuhnya sangat tebal, bisa sampai menembus kerang. Seperti juga begini. Kalau itu bola-bola. Ikan itu bisa bergerak sangat cepat. Yang ini ke tempat main biasanya. Iya, ini tempat mainku kalau aku lagi gabut di rumah. Iya kakakku. Mau masuk ke dalam? Boleh kok. Ada yuk masuk. Tidak bisa, mungkin mesinnya rusak. Wow, isinya ramai sekali. Iya dong, biasanya aku main di sini atau ditantang sama mama kita.
Ya di sini ada penelitian makanan, mainan, alat yang akan dibutuhkan, baju, dan lain-lain. Udah. Terus tempat tidurnya mana? Pakai ini dong kalau tidur. Oh, yuk kita ke kolam. Yuk. Ada di situ dulu ya dek. Ya kak. Jadi ini kolamku. Wow, bagus juga ya, enak. Jadi kamu orang kaya bisa membangun rumah sebagus ini. Tapi aku nggak bawa baju. Gimana nih? Kita terlalu kecil, melihat sebuah tenaga pun percuma saja. Aku belum mengerti. Kalau minum ini, mereka bisa lihat. 1, 2. Sepertinya kamu. Ayo kita ke tenda. Ayo. Lagi-lagi burung yang muncul. Adik kamu nggak diajak? Kau saja, soalnya dia pernah kesini. Oh, oke. Kita selamat. Di sini ada makanan ya? Iya, ada ini. Mesin pengubah sifat benda. Makan yuk di sana. Ayo. Oh ya, ini kan tempat tenda kita berkemah ya, yang dulu itu. Ya, iya benar. Halo kakak. Halo, silakan duduk di sini ya. Kenapa selalu saja jendela rumahku? Benar. Aku juga. Sudah bosan di sini terus. Ambil kursinya lah, gak apa-apa kok. Iya. Kalau aku juga sudah bosan melihat jendela terpecah, malah aku makin marah. Oke. Jelas saja marah. Tapi yang salah kan jendelanya. Kenapa dibuatnya di sana? Kalau tidak mau pecah, kenapa tidak sekalian saja buat jendela dari besi? Besi? Benar juga. Kamu membuatkan besinya? Mesin pengubah sifat benda. Dengan mesin ini, kita bisa mengubah sifat asli benda. Misalnya dari jadi kertas, kain menjadi besi, kaca jadi air juga. Bisa mengenal kita. Pintu ini akan aku ubah jadi kain. Wah, Ini makannya, ini udah makan. ini semakin tidak aman. Kalau gitu, akan aku ubah jadi kaca. Nah, baiklah. Dengan ini, kita bisa ubah jendela di rumah paman kami dari jadi besi. Jadi aku bisa main baseball dengan tenang. Yang sering pecah, jendela yang ini kan.